notre amie australienne a soulevé pour nous un coin du voile de son pays lointain. Nous, on a bien aimé. On vous laisse l'écouter et le découvrir. Il y a quelques 45 millions d'années, dans le tragique désordre de la création du monde, un continent se détacha et s'en alla à la dérive dans l'immensité des mers du Sud. Il fallut encore des siècles pour que le profil, quoique incertain, de cette cinquième partie du monde se silhouette sur les planisphères. Ainsi naquit massif, lourde, déséquilibré, ventreux à l'ouest, mal équarri à l'est, l'Australie, vaste radeau isolé dans l'hémisphère austral. Lentement, les étés brûlants consumèrent les cours d'eau et firent émerger dans le déroulement de la plaine des blocs cyclopéens dont Ayers Rock est le plus connu. Étrange apparition au milieu du bush, qui lance d'un seul jet ses murailles à l'assaut du ciel. Groupe gigantesque vautré sur un rêche tapis de broussailles, que le couchant drape de reflets de satin. La terre s'usa les sons nus des rochers aux coloris éclatants. L'Australie devint à l'infini une tapisserie râpée, sur laquelle se déploient de loin en loin des dessins aux contours compliqués. Elle offre d'étranges formations géologiques, comme cette vague de pierres sculptées par l'érosion, haute d'une quinzaine de mètres, concave et qui déferle éternellement sur la plaine. Sur ce radeau perdu, les espèces vivantes furent condamnées à un total isolement. L'ému y perdit ses ailes, mais acquit des pattes musclées pour galoper dans la bourse. Le koala, quant à lui, apprit à se passer de boire. D'autres se diversifièrent par la taille, tel le grand kangourou, son frère arboricole, ou encore le sociable wallaby. Le possum s'y cacha, et le crocodile fit souche. Les oiseaux se multiplièrent en variations multicolores du blanc pur. À l'arc-en-ciel, en passant par le noir et blanc. Et pendant ce temps, dans les eaux du Pacifique, des milliards de polypes édifièrent ce qui est son vêtement d'apparat, la grande barrière de corail, qui s'étend sur plus de 200 000 km², aujourd'hui la 8e merveille du monde. Sur cette arche de Noé, embarqué lui aussi, l'homme primitif australien,
Étrange, fascinant, tu dois sortir de la préhistoire, attaché au trône des rêves, à ces traditions tribales. L'aborigène, l'Australien noir, résigné mais débonnaire, déraciné, vulnérable, s'accommode d'une vie précaire, cherchant sa nourriture directement dans la bouche. Un serpent débusqué par un faux volontaire, ou encore repéré par un jeu de miroir dans le tronc d'un arbre. Il orne de peinture ses cavernes et flotte entre le passé, le présent et l'avenir. Terre écarlate, aride, poussiéreuse. Pas un village, pas une maison. Seul signe d'une présence humaine, une voiture, une boîte à lettres. Au hasard du chemin, des termitières géantes se découpent sur ce désert émaillé d'herbes rêches. Espace sans limite, ponctué çà et là de quelques arbres et du squelette de gommier qui se détache blanc de craie sur un horizon vide. Solitude du bush, seule nation au monde à occuper un continent entier. Au premier chemin ont succédé des routes sur lesquelles de formidables road trains avalent kilomètre après kilomètre. Monstres rutilants traînant jusqu'à 150 tonnes, répartis dans 3 remorques sur une longueur totale de 46 mètres et qui se jouent à plus de 100 km/h de distance désertique. Au XVIIIe siècle, de la ténacité d'un capitaine anglais, naquit la plus ancienne et aussi la plus connue des villes, Sydney, ville-mère de la nation, aujourd'hui la plus peuplée, un Australien sur 4 y vit. Elle s'étend autour d'une baie, où dansent yachts et superbes voiliers. Elle s'enorgueillit d'un centre aux artères en canyon,
entre les hautes tours où l'on circule aisément. Fremantle lui offre un complément de rues festonnées de blanc, rose ou vert tendre, parfois hardiment agrémentées de figurines. Mais le plus prestigieux, le plus surprenant de ces navires, se lance toute voile dehors, à la pointe Bénélan. C'est l'opéra aux marches baignées par le Pacifique. Résolument moderne, il s'épanouit comme une grosse fleur devant le pont qui enjambe le port et ferme la baie comme une bourse. Caressé par la nuit, il apparaît comme un coquillage géant, posé sur la rive. Condamné à se peupler ou périr, l'Australie accueillit par bateaux entiers les immigrants qui devaient l'aider à triompher de sa solitude. It's a long, tough road and the engine is deep, and I can't help thinking of a good night's sleep. And the long, long roads of my life are calling me. Ils se condensèrent sur la lisière littorale, et leur foi en l'avenir se lit dans les villes qu'ils firent surgir du désert. Elles sont la mémoire de cette île continent. Blinding me. There's rain on the road, and I can see the load start shifting. You hear the dance. Too late, I see the post, and I haven't got a ghost of a chance. The windscreen wipers are beating in time, and the song they sing is a part of my mind, and I can't believe it's really happening to me. Aujourd'hui, lieu de résidence des retraités comme des jeunes, qui aiment à s'y retrouver pour jouer indifféremment au lawn bowl, sorte de pétanque à l'anglaise ou au hockey sur gazon. I leave my homeland in Italy. I come to Australia, far over the sea, and now I'm on this golden shore. I ain't gonna leave this place no more. Soudain, on découvrit de l'or, des opales. Les cités se vidèrent, d'autres s'érigèrent en plein désert. On vit s'aligner les courants des chercheurs d'or. The boss, he teach me to roll in the smoke. I lean on the shovel and I crack at a joke. I think that the boss ain't a bad bloke. They're a weird, weird mob. Someday I'll meet a pretty Aussie girl, then I'll make her my wife. She and Nino will raise a bambino and be happy the rest of our life. I might he buy me some beer
mob, a weird mob. I get us so drunk, well, it's striking me pink. They're a weird mob, a weird mob. Le destin de Ravenswood est bien scellé. Four, carriole, vieille machine témoignent qu'ici on a décidé de faire halte, qu'ici, au bout d'une vie de torpes et d'espoir, la fortune, peut-être, sourira. Under the shade of a coolabah tree, and he sang as he watched and waited till his billy boiled. You'll come a waltzing Matilda with me. Waltzing Matilda, waltzing Matilda, you'll come a waltzing Matilda with me. He sang as he watched and waited till his billy boiled. Devant l'infini des étendues jaspées, émergeant de la préhistoire, l'Australie tourne le dos à ses richesses, oublie hier et demain pour s'offrir à la détente, au soleil, à la mer, à aujourd'hui. Le soleil du Capricorne fait pousser la canne à sucre. Les arbres reverdissent. Les fleurs éclosent. Les fruits s'épanouissent. Et moi jouer le kangourou des légendes, mes rêves de voyage enfin apaisés. Je vous invite sur mon île, dans la poussière et la solitude du bush. Tout se tait. Déjà le soleil décline à l'horizon. Sous le ciel des antipodes, une nouvelle journée commence. Une nouvelle aube efface de la nuit le bouclier de la Croix du Sud. Et l'Australie s'éveille à son siècle, à la vie.